Ydych chi'n rhywun â syniadau ar sut i wneud y byd yn rhywle gwell? Ydych chi eisiau trio'r syniadau yma mewn ffordd ymarferol? Yna efallai fydd ein rhaglen newydd Arweinyddiaeth ar gyfer heriau'r Byd-eang fydd y gradd cywir i chi. Heriau Byd-eang yw problemau sy'n croesi ffiniau a bod llywodraethau unigol methu ddatrys ar pennau hunain. O gwmpas y byd, mae pobl yn wynebu cwestiynau ynglyn â sut i ddelio a newid yr hinsawdd, mudo neu cwestiynu o wellau cynhedlaeth i gwneud yn siŵr y gall pawb fyw i'w botensial llawn. Mae rheini'n faterion cymhleth sy'n gofyn i bobl cydweithio i ddod o hyd i atebion a cynaliadwy sy'n gwella bywyd pobl yn y tymor hir. Ymunwch ar genhedlaeth nesaf o arweinwyr meddwl archwilio materion hanfodol fel newid hinsawdd, datblygu cynaliadwy, mudo, terfysgaeth, anghydraddoldeb a thlodi. Mae'r gradd arweiniaeth ar gyfer heriau Byd-eang, toriadau ar draws ffiniau, disgyblu ac yn caniatáu chi i feithrin gwybodaeth mewn nifer o feysydd gan gynnwys gwleidyddiaeth, athroniaeth, polisi cymdeithasol, rheoli a'r cyfryngau. Fel rhan o radd, byddwch yn cael ei rhoi yn sefyllfeydd i wneud penderfyniadau i ddatblygu eich sgiliau dadansoddol a chyfathrebu ymhellach, a gofyn i chi ymchwilio ac eiriol atebion i'r mater Byd-eang hynny. Gwnewch y gorau o'ch amser astudio a chymhwyso eich dysgu drwy waith gwirfoddol gyda cyrff anllywodraethol ac elusennau neu leoliadau gyda sefydliadau allweddol. Mae ein tîm cyflogadwyedd ymroddedig yma i'ch cefnogi i fynd â'ch syniadau a'ch profiadau gwaith ymhellach. Darganfyddwch sut y gallwch chi fod yn arweinydd y dyfodol gyda'r BSc Arweinyddiaeth ar gyfer heriau Byd-eang ym Mhrifysgol Abertawe.